আৰু অসম জাতীয় পৰিষদৰ ৰাজু ফুকন ডাঙৰীয়া জুৰি বৰিয়ে এখন ফুলাম গামোচা সম্বৰ্ধনা জনাব। মই পাঁচগৰাকীক অনুৰোধ জনাইছোঁ। Nelitum dak nangkedun-i atheke la dak Kaziranga bethe hedi Karbi atum alongle lapen Mising atum, Ohomia atum alongle, Adivasi atum alongle an hedi dak kapaluksan akam, mane, jurjar pen hedi ka-acquire akam lapen hala Chief Minister, Minister atum abangke amethang methang a-hotel kachikim akam si keklem lapu. Bang aphan ke eviction si keklem, amethang nung ke hotel akethe kethe si kim lapu ya. Lasi laso birudhe si nelitum dak kachesongji aphan si nangkedunlo. Lapen neli dak nangkedun-i ke Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan, ilitum aphan isi kabhul, kabuji bhul do ke mati di, Ohomia atum ta. Lasi latum kapachini pemeji aphan si neli dak nangkedun-ilo. Lapen chini ta ningje ta ningjedetlo. Karbi Anglong arat aphan ke kaita ningje-olo, non kaningje kachiri nangji ke lahelo ho. Atumi heta inut aman kedo angjir aphan, Terang hem angjir aphan pithilot, lo kapithi ta henopik, hijim meme pensi pithilo. Lam ningje nok pu-an lo pithi. Ili kaningjeji ta sungkrung pu-an lo. Lason hijim meme pensi pithilo. Lapen ke hala Tokobari along Langlu atum aphanta banghini atum aphanta pithilo. Lapen ke Karbi atum inut Tissopi aphanta pithilo. Lapen inut Terangpi thakthak pu Borpung anatthu aphanta pithilo. Lasonsi kapithi adjustment arloso atum aphan pithibomlo. Lapen hala bang akhei atum aphan pithi. Ilitum aphan la tribe atum angbong, akaprek atum angbong ilitum aphan nangpachechok nangpachethengra, ilitum aphan nangpiduk muchotji akam si la latum keklem. Lapen laso keklem along ke government atum ari dodun pusi nelitum matha meme. Athema jongsi kali ponte non anta arrest ta arrest re pi apotlo. Arrest ta arrest re. Ako ha 2002 aningkan pensi la tribe atum angbong pachechoklo. Kaita chechokdet chepithidet lote inquiry commission do titi. Seta hala inquiry commission a-report ke jok aphan ta peklangkle non anta. Nelitum Chief Minister aphan hanglo inquiry a-report nangpi nangji pu. Seta alangli non anta nelitum aphan nangpihaihelang. La apotsi rat atum chere nangji, Karbi Anglong, Dima Hasao lapen along kaprek along kedo tribe atum an, Adivasi atum an, lapen ke Khilonjia Ohomia atum an chere nangji. Itum angbong nangpachechok nangpachethengra, itum aphan nangkepiduk muchot nangpabackward muchotji aphansi keklem atum do pu itum chere nangji. Lahelo neli pu hangtung rat atum aphan.